Bueno, pero nosotros ¿qué estamos haciendo? Lo que tenemos que hacer, porque nosotros lo que tenemos que defender son nuestros derechos. Pero decía que gobierna otro partido. O sea, nosotros no le tenemos que mirar la cara a quien gobierne, antes de sus afiliados cuando llegue el momento para decir ¿dónde habéis? Queremos mellorar a produtividade agraria a través da Lei de Mellora de Estrutura Territorial Agraria. É o noso plantexamento. Con tres opcións. A maioría das terras en Galicia están sin cultivar. E propoñemos tres opcións. A primeira, os propietarios que a cultiven. A segunda, que a arrendan. E a terceira, que se non queren facer nin o primeiro nin o segundo, que a poñan a disposición do Banco de Terras. Allí estábamos manifestándonos porque estábamos diciendo que era una paz. 9 personas. Habéis dejado una por los agricultores y los ganaderos. Bueno, estábamos ahí, pero cuando Fernando salió elegido en el año 87, pues cuando tenemos que salir a manifestar.